tax, or that it takes an evil person in cabinet to go around the business community offering government contracts or issuing threats in exchange for tens of millions of kwachas in secret kickbacks they can use for conducting political rallies and paying corrupt journalists to write positive stories about them and negative stories about others. You don't have to be an evil person to compromise your integrity in these ways. You can be a yes, comrades, mwazuka bwanji nonse kumene muli ena mwaswera bwanji ena mwazuka bwanji. Now, comrades, ineyo ndazuka bwino kwambiri kwangoti ntchito ndi tikuyigwira pa ground. Tifuna tichose maganizo a anthu ena amene ati ayi UTM chipani cha pa social media. Ayi si cha pa social media. Pa social media chipani cha UTM chinachoka kalekale. Pano pa chipani cha pa ground. Koma mwina kumene anthu akuona ngati cha pa social media, mwina makomiti a chipani cha UTM mamizi mwina musakuonekadi. Izo zikhala choncho. Koma UTM ndi chipani choti chakhazikika ndithu pakati pa Malawi. Mumamizi mukapita mukawafunsa anthu akuwuzana ife tizavota Daso Kabambe. Basi koma kulibe komiti ya chipani cha UTM kulibe. Koma anthu pawo kama adzavota Daso Kabambe. Munamuona Kabambe tindamuone yayi kwenti zamvotera mweneyo vati ni muwemi. People are saying like that. How beautiful it is. Ama mkhala mwina amangomvera patali. So campaign ikayamba Daso Kabambe akhala pati. You be somewhere. So I'm very happy ndipo comrades ndikulimbisani mtima kwambiri konse kumene muli. Daso Kabambe zina lili pamwamba. He's doing a good job. Mulungu akumudalisa kwambiri ndipo amudalise kwambiri because pano pali yense ku Malawi zina Daso Kabambe is a household name. And then namwina mkumaona so comrade wala bwenje ayi musakhale ndi nkhawa. What Kabambe needs is only 4 million votes. Bas tena Malawi tingothandizana tipeze 4 million votes timpase Kabambe atenge boma. Otherwise boma ilili lipa pause kaseti jaikamalira choncho ndio maipanga pause chui record ja uzaimvera siku lina boma la MCP lachakwera lilipa pause. It can't change anything. And ena kamati boma ndilo mweli amene ndaye misala ndikuuzana leroli mukamona wina kamati boma ndilo mweli mnati achoka wewe wa misala iwe. Boma ndilo mweli linaphoza. It is pause. Sili kuenda ya. Nanji chimwalile ni SKC ndeli naphoziratu mpaka lamba kabata nika pause kaja kamba zimbiri. There's nothing. Nothing completely. Yeah, you can just see. And then now, achakwera mena kuyankhula panopa. He's talking against his own minister. Boma. Minister yemwe wamusintha kawiri. So pele personality minister wake ndani achakwera akunena vitumbiko mumba. Minister amukhupira kawiri. Poyamba anampasa Minister of Labor. Anagwira ntchito chimumba kutamanga makampani amwenyewo. Kenako amukweza Minister of Trade. Watamanga leloli achakwera ndati pale minister wina akumenda makampani na upyeza amwenye ndikumatenga ndalama kumakapangira campaign. Mona what sort of a leader is he? Parusogole pamele papa Chakwera. Why not firing the minister? And how come you promoted this minister, you changed him to 2 ministers within 2 months? Kumusintha kawiri munthu mmozi. Minister of Labor wachokako, Minister of Trade and Industry. Kachitatu lero mukumutukwana paguru. Comrades, Malawians, do you see any sense in this leader Chakwera uyu mukumuona bwa Chakwera? Chakwera, the problem is ndakanunera kumyo koseko. Chipani cha MCP vuto chikuendera chikhalidwe cha nyawu. That's the problem. No chachewa chikhoza kukhala bwino. Chwa si achewa onse opusa yayi. Kunali achewa ochenjera kwambiri ku Central Region. We had achewa Kamuzubanda was achewa. Pang'ono anali kochenjera. Kunali Justin Malewezi anali mchewa. Kunali Matthews Chikaunda anali achewa. Kunali anthu ena achewa omveka bwino ndithu. It's not Central Region nchewa lese ndo atulo. Koma kachikhalidwe kanyawu. Kamene kakuononga chipani cha MCP. Amaiwala nsanga. Amaendera zinthu zakudambwe kumayendesa mu system ya boma. How can you complain about
your own minister yemwe wampanga iweyo ndi amene wampanga appoint kuti atenge maudindo amene ukhala minister, and yet you complain about that person. Why? How? There's no sense in that. You complain yet wamsankha munthu wekha ayigwira ntchito apa minister of labor iweyo kenako pang'ono wapanga bwino kuleba pita ku trade uko wabwera ku trade uko mwamba kumunyoza kenako pamene ma minister ena chikhaire pa mpando simnayi mwasinthapo kawiri ya within a month or so. So comrades Malawians, boma lijalimana yakuti boma la MCP lizipweteka lokha, MCP igwa yokha, iwa mati kumayi kuno kuliba opposition is just maybe a political party not being active, and it's not in government. Koma opposition yowawa ndi imene iyi imene achakwera kuiona pano pai kuti mchipani mwanthu ukangana, mchipani anthu ali pa vigil all the way from Zimba Central kupita ku headquarters kulilongo kapanga vigil so yoti chisankho cha ma primaries ku Guyautini sichikuenda bwino. The party there, the president ali pa State House pompaja, secretary general nyumba yake sili pafupi pompaja, kungo kuma ndi anthu akumzimba kuti yayi anthu akumzimba ngani yanu ndamva bwererani kumuzi tikakumane pa ground. Ayi 2-3 days anthu adakali pa vigil asiya mafamily awo Guyautini Central ko mwereberepo palisogoleri. Do you see any leadership in MCP? Ata akumanda anthu akumzimba ndani ata panga resolve ma issues akuchipani ndi ndani ndengati achakwera ndi chimwendo banda secretary general akulephera kuchita sort out issues in their camp ku MCP ku akulephera kupanga zinthu zoti alongosole zokhuza chisankho cha ma primaries akulephera angayendeseso boma anthu amenewa. Can they run the government the way they behave? A small problem in Japan, it takes 3 days. So can this, that's why, no wonder why these people failed to govern this country. Alepera kwedisa bwino ziko, chifukwa mitima imene yoyo. Kankhani ka constituency ku Mzimba Central komwe kuchoka Vitumbiko Mumba, Mukandawire, Singini, kumeneko. Alan Beza, kumeneko. Anthu mpaka kapanga vigil because of a simple matter ya ma committees, ma delegates. Anthu chakunyamuka kupita kulilongwe. Koma kuja president angoti mwe. Secretary general chungoti mwe. Achimutu banda. Andana wa Richard Chimwendo banda. Ali mwe. Sort out this small problem. It's just a constituency issue. Why should it take too long? Mpaka anthu kusiya mabanja ako Guyautini au kagona ku headquarters. The president, the secretary general, the whole neke MCP ili do. Ayesa kuendera zacha. Atodia zacha alibe mulandu. How come you do that? So comrades, this is what you have to know kuti usogolo wachakwera kutha kwake ndi kumene kuko. Ifeyo ndi DK watu tikumpangira campaign DK. 10 DK azipita chisogolo. DK panopa palipose akumveka. And campaign yake is non-violent. It's non-skeptical. Palibe amene ukaikira campaign ya DK. The campaign for DK is just quite good. Ukangomvako za DK, you sleep well, you think positive. And you feel it koma kumalawi kunoko, tenti gwizati gwirane manja, tisinde ziko lathu with this leader. It's not what is happening in MCP. Zogwesa mkhayi kwambiri. And the other thing, what is happening in MCP ya Malawi anzanga ndikuze likumene muli. Koseko, MCP, ngati kunoko kunzimba. Ineyo pakati pamuna na tangwa na kwambiri kumanyozana ndi mafumu achingoni. Just imagine the whole MCP party through the president and the minister of local government. Kungo hapa sandrama mafumu akunzimba. Ikosama kosi ndi mafumu hao. Luara sapake campaign kumzimba kono. Mumsoko neze campaign ya Luara. That's why muna pakati wa makandu kunyoza mkumva kunyoza mafumu. Our chiefs have been used in the wrong way. Autafuna chite fight ne. Hapa sa vindalama kazingati ndalama. Komanso mafumu ake walandire ndalama chituku kosa maziwa. Ndalama imene azingomwera mowa kapena mango panga zibwezi ndazikazi. That's it. So kunoko MCP kumzimba. Ali ni mavuto hao akuchipani kumzimba Central. Anthu ali pa vigil kulilongwe. Aliso ndi vuto kunoko MCP au gulisa ntchito mafumu akulu matiye ati kuno kumzimba to fight campaigner wa opposition kapena wa Deso Kabambe. What is that? Then mafumu watu na oso pena pakeso ndakhumudwa kwambiri ndi mafumu akwati kuno kumzimba. Anyway, tithana nazo koma ndakuti ndikuuzeni kuti kumzimba kunoko campaign yanga pakati pa inasokonezeka.
because mafumu anazowerapo kwambiri fighting my campaign here. Ati kunoko safuna Lwala azikamba za chipani china apart from Chakwera. Just imagine. There with my intelligence, I've gathered every intelligence. Mene mafumu akhala kupanga ndi chipani cha MCP. Komanso anthu ena achakubwera kunyumba kuzandiuza kuti ayi mafumu akumzimba auza kuti ni wati athane nani. Because the Minister of Local Government ndi Secretary General wa chipani cha MCP. And access kukumani mafumu at any time. Chifukwa ni minister yake. Komabe ineyo ngati Comrade Samuel Lwala amene amandiziwa izizi nzazing'ono. Ndathanaso nazo kale. Amene atayaluke mumona ayaluka yekha. Ineyo, I'm just okay. In campaign in search of a good leader for this country kumalawi yemwe Adeso Kabambe. Campaign ndi kummenyera. Ndiponso nkhani imene iyi si kumkhuzaso yayi. Nkhani iyi nja ineyo ndi mafumu. Omwe akunisokeza campaign yanga ya Adeso Kabambe. I don't know how the president look at it. Atikeo azakumanawo mafumu hayi ndagogo chalo. Koma kumbali ya ineyo kuno kunzimba. Mafumu akunzimba andikhumudwisa kwambiri. Kuti ngati achipani cha MCP alephera kunipanga konka basi azere ku mafumu. Ndiye ineyo mafumu yanga ili kuti. Ine ndikadandala kutiko. Chikwa fumu ndi gogo chalo. Aliyense ochoka kumzimba kuno amakhala pansi pa fumu. Koma ngati mafumu akulandira ndalama kumapondereza anthu awo ene okha. When democracy ka timayendaso republic constitution. There's no way a chief can force me to stop campaigning for a leader of the anthu akumfuna or any other leader. We're in multi-party democracy. That's why ndimanena sokuti nthawi zina mafumu atuwa azikani ma scholarship azipita kusukuru azikasha understand pakhale nditu ka qualification munthu kafuna kati mwina uzikako ndika diploma or ka degree. But without that mafumu akunzimba angoziya lusa chabe. Komanso mkati muone kunzimba the biggest district yomwenso ikudya nayo kwambiri azathu mafumu akudya kwambiri amati ndi kingdom enakeo. Of course it's not even a kingdom. A kingdom imakhala ndi zinthu zambiri. Koma I feel kuti a group of jealous achina jere awawa akusokoneza kwambiri kunzimba. Akulamulira anthu traditionally komanso akusokoneza anthu boma anthu akulephera kuvesesa bwinobwino kuti wamphamvu ndi ndani pakati pa mafumu ndi boma la Malawi. Anthu mamizimu akusokoneza kwa basi kuti kunzimba kuti ali ndi mphamvu ndi ndani kunzimba boma kapena mafumu eneniyo ndamene ndi mphamvu. Ndi zinthu zomwe tofuna kuti mafumu aziziwa zimene zonse. Mwina atilongosoleko mphamvu za mafumu akunzimba zimathera pati kufika saa zoti mafumu kulandira ndalama ku MCP kuchita di campaign Samuel Lwala. Sizabwino yayi. It's not good. Anyway, I'm handling the situation. Musadabwe kweni. Koma I'm just telling you kuti kuno kunzimba campaign ya UTM ikwenda bwino, campaign ya Adeso Kabambe ikwenda bwino. Komanso ndi ambaso kuyenda ndimana ndikhala pa ma radio station, ndikhala pa ma radio station one of the days. Koma don't worry comrades, everything what is happening in Mzimba is under my control. Sizukhuza uchipani, sizukhuza Adeso Kabambe yayi. Ineyo ndikupanga campaign in search of a good leader yemwe napela Adeso Kabambe. So ngati mafumu akulanda ndrama maikosi amakosi ndi amakosi anatenga ndrama ku MCP kuti panga demoralize kuno kumzimba ndithana nazo chikwanira wa ku Malawi ndipo sindikuopanso tithana kati kathana pa kumanda tikafika. That's what I can tell Malawians. I'm safe. When Mzimba mose let's join my campaign for in search of a good leader tinampeza kale Adeso Kabambe campaign if mafumu barekeni abo tenti sinde boma ili tikumba vituko kumzimba tikuma vimyambo yayi vambura kulongosoka vimyambo vaunjira na Katangale hivi vimyambo vaupokera vipupu kulimbana na vantu wake muno fumu ilimbana na vantu wake kuingawa zero fumu yantenayi. Comrades, good morning and happy day everyone. Malawi, Camera.